Merhabalar beyler bayanlar sevgili çocuklar, ben Onur. Sihirli Mutfak 01 kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Meksika'da etlerin kraliçesi diye tabir ettikleri pikanya etini yapacağız. Bunu birçoğunuz eminim ki biliyorsunuzdur. Bilmeyenler de bu vesileyle bu videonun sayesinde dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalışacağım. Hayvanın neresinden çıkar, nasıl yapıyorlar, Meksika'da nasıl yeniliyor, bunların hepsinden bahsedeceğiz. Güzel bir video olacak umarım. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Bu arada videoya başlamadan önce de bir kanalımıza abone olmayanlar için rica ediyorum bir abone olmayı, like tuşuna basmayı ve aşağıda mutlaka iyi veya kötü yorumlarınızı esirgemeyin diyoruz. Şimdi videoya başlıyoruz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet dostlar, gördüğünüz gibi pikanya eti bu. Ayın 16'sından beri ben bunu 0 ile 4 derece bölmesinde buzdolabımın ıslak dinlendirme olarak beklettim. Bu arada marine etmekle eti dinlendirmek farklı bir şey. Bunu daha sonraki videolarımda size zaten anlatacağım. Bu sadece şu anda pamuk gibi dinlendirilmiş bir et. Bakın tamamen şu gördüğünüz yağ, etin kendi yağı, artık şöyle elimle çeksem kopacak derecede. Gayet güzel. Yaklaşık 22-23 gün dinlendi. Şimdi bu et nedir? Neden Brezilyalılarda çok kıymetli? Bundan biraz size bahsetmeye çalışacağım. Bu pikanya danadan çıkartılan bir ettir. But kısmından. Normalde bizim danalarımızda da tabii ki 2 adet var. Ortalama bir danadan yaklaşık 2,5-3 kilo kadar maksimum çıkıyor. Ama maalesef kasaplarımız hepsi bilmediği için bu et arada kaynıyor, gidiyor. Bu da nedir derseniz, şimdi but etinin devamında tranç ve noir var. Bu noir'ın arkasında kalan üçgen bir blok, kendi yağı ile birlikte olan bir et. Normalde bunu Brezilya'da şu şekilde daha kalın kesip şişlere takıp mangalda pişiriyorlar çevire çevire. Daha sonra ince dilimler halinde bizim aynı cağ kebabını böyle tıraşlar misali o şekilde önümüze getiriyorlar. Ama şu anda evde olduğumuz için ve mangal yapma ihtimalimiz olmadığından dolayı sadece biz bunu döküm tavamızda güzelce böyle steak tarzında doğradık ve bu şekilde pişireceğiz. Bu eti iyicene kurulamanız gerekiyor ve etimizi kuruladık. Şimdi bunu tek başına, bu değerli ve güzel bir et tabii ki. Ama ben daha önceden deneyimledim. Bu et de pişirdiğimde de tekrar yorumumu yapacağım. Evet, yumuşak bir et. Antrikot kadar tabii ki bir yumuşaklığı yok. Yalnız et sevenler için aroması çok yüksek bir et. Özellikle şu yağı piştiği zaman gerçekten efsane. Şimdi bunu tek başına bu şekilde yemeyelim dedik. Yanına da güzel 2 adet patatesimizi haşlıyoruz. Bitmek üzere bunlar da. Bunları haşladıktan sonra ezilmiş fırında patates yapacağız yanına hemen. Hemen şöyle bir çatalımızı batıralım. Evet, olmuş. Altını kapatalım. İlk patatesimizi fırınımıza verelim ve videomuza devam edelim. Evet dostlar, yağlı kağıdımızı aldık. Hemen üzerine tedbir amaçlı yağımızı sıktık. Bir alttan bir tuzluyoruz mutlaka. Daha sonra patateslerimizi, ben 2 adet yaptım, ilave ediyoruz. Şöyle çatalımızın tersiyle şöyle bastırıyoruz. Şekline çok takılmayın ama lezzeti kesinlikle şahane olacak. Evet. Şimdi üzerinden biraz yağ, biraz tuz, tütsülenmiş üzerine toz biber. Tavuklarda da özellikle çok keyifli. Şöyle jerj sosu var, mamaram. Bu Hint sosu, baharatı daha doğrusu.
Gerçekten makarnaya, ete, tavuğa, patatese, neye kullanırsanız kullanın. Gerçekten çok keyifli oluyor. Bundan da biraz ilave ediyoruz. Çok az da son olarak üzerine çekme karabiber ilave ediyoruz. Ve daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza 200 derecede yaklaşık 30-35 dakika pişmesi için bu yakışıklıyı gönderiyorum. Evet dostlar, çıtır çıtır patatesimizin dışı da bakın oldu, mis gibi. İster böyle de tüketebilirsiniz. Ben ama üzerine rende mozzarella peyniri de biraz ilave edeceğim. Şöyle erisin. Kendi sıcaklığında. Şimdi etimizi zaten pişireceğiz. Etimiz olana kadar da bunlar şöyle bir patatesle birlikte peynirlerimiz biraz muhabbet etsinler. Şimdi tekrardan bunu fırına götürüyoruz. Evet, sıra geldi mutlu sona. Adım adım yaklaşırken ilk başta etlerimizin dışını ister zeytinyağıyla ister normal sıvı yağ ile birlikte şöyle güzelce bir yağlıyoruz. Ama tavsiyem benim sıvı yağdan yana. Üzerine hemen biraz kaya tuzu ilave ediyoruz. Başka herhangi bir baharat vesaire hiçbir şey, karabiberde, kekikte hiçbir şeye gerek yok. Özellikle bu et için direkt etimizin aromasını alacağız. Mermer gibi et gördüğünüz gibi. Şimdi tavamızda ısınsın. Hemen bunları atalım. Evet dostlar, döküm tavamızdan da gördüğünüz gibi dumanlar çıkıyor. Ben özellikle düz tava kullandım. Çünkü bu ince bir et olduğu için iz vermemize gerek yok. İz vereceğim diye döküm tavada devamlı bunları yapan arkadaşlarımız var. Biliyorum, daha sonradan eti kurutuyorlar. Ve şimdi mutluluğun sesi geliyor. Arkasından da diğeri. Tavamın altını hiç kısmıyorum. Bu şekilde yağımız ve etimiz şuraları kahverengi olmaya başladığı zaman zaten etimizin bir yüzünün piştiğini göreceğiz. Dostlar, yaklaşık bir 40 saniye geçti. Hemen çeviriyoruz. Şimdi bir yaklaşık 40 saniyede bu yüzü olacak. Daha sonradan da biraz yağlarını da yaktıktan sonra etimizi hemen alacağız. Evet, bir 40 saniye daha geçti. Şimdi biraz da şöyle kenara koyalım. Böyle yağları iyicene nar gibi kızarsın. Bu şekilde tutalım. Bir 10 saniyede bu şekilde tutmamız yeterli. Ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Ve etlerimizi kenara alıyoruz. Bakın, etleri hemen kesmeyeceğiz şimdi. Hangi eti pişirirseniz pişirin, mutlaka yaklaşık bir dakika kadar, antrikot da dahil olmak üzere bu, etin içindeki suyun bütün hücrelerine kadar her tarafına yayılmasını bir bekleyeceğiz. Şimdi dostlar, şöyle bir ince ince keselim. Tabii ki isteyenler kalın da kesebilir. Bu tamamen size kalmış bir şey. Bakın, görüyor musunuz? Eti bir yaklaşık bir dakika, demin dediğim gibi, dinlendirmenin bunlar faydaları. Şahane. Görüntü öyle, bakalım şimdi de lezzete. Bakar mısınız zaten? Yağı ile birlikte müthiş gözüküyor. Bir tabaklamadan önce bir önden tadına bakıyorum müsaadenizle. Efso. Şimdi güzel patatesimizi de koyalım. Sofrada görüşmek üzere. Evet, en güzel ana geldik. Şimdi demin şu kesmiş olduğumuz etlerden hemen bir tane daha yuvarlayalım. Gerçekten et yiyorsunuz böyle.
Şahane. Videonun başında da dediğim gibi. Aroması gerçekten kuvvetli ve yüksek. Bir de şu patatesi mutlaka yapıyorsunuzdur. Yapımı çok basit. Hani marifetli böyle bir iş değil ama mutlaka etin yanında deneyin derim. Çok keyifli. Bakın dostlar. Tamamen nar gibi pişirdik. Bu etten ziyade şöyle ifade edebilirim. Şuradaki yağın, kendi yağının verdiği aroma, eğer bu etin yağını seviyorsanız gerçekten çarpı etin tadını 3-4 yapıyor. Ama bu yağını yemeyip sadece bu eti yemek isterseniz tabii ki o da lezzetli ama kontrfilenin hemen hemen aynı tatta diyebilirim o zaman. Bunu böyle işte ince ince kesiyorlar. Lüp lüp götürüyorlar. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Aşağıda yorum yapmayı, beğenmeyi ve çan butonuna basmayı lütfen ihmal etmeyin. Bu tarz videoların devamı için destekleriniz bizim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Onurla kalın. Görüşmek üzere.